BDAX, une société coréenne de crypto, a lancé le tout premier stablecoin, entièrement garanti sur la blockchain Avalanche. KRW1 n'est pas encore en circulation publique, car la réglementation sur les stablecoins en Corée du Sud reste floue. La Banque de Corée estime que ces actifs devraient être réservés aux institutions bancaires agréées. Malgré cela, BDAXS prévoit que KRW1 soit utilisé à l'échelle mondiale, pour les paiements, les investissements et les dépôts, et envisage des partenariats potentiels avec Tether et Circle. Combien d'autres nations lanceront leur propre stablecoin prochainement? Follow pour plus d'actu crypto.